Kalau suka sirik sama rezeki orang, ntar bapak-bapak kualat mau. Tuh, dengerin. Gak boleh, jadi gula. Suudzon, matakna saya mah nggak mau pusing. Saya mau narik dulu ya. Mang. Sekali emang Pak RT. Ya. Elah Pak RT tapi yang terbayarin. Gimana? Ya aja belum habis. Nih ya, Bu. Dah. Kasih ya. Assalamualaikum. Yuk, Pak. Rumpidut. Iya. Aku membantumu, aku menolongmu. Ya, come on. Ayo Rama, kita jalan. Ayo. Pak RT, Pak RT bawa apa? Rafa di sini. Loh, itu Rafa. Ini Adam. Yang saya bawa siapa ya? Aduh, galak ah. Tolong, tolong, warga tolong, tolong. Ada babi ngepet. Babi ngepet? Mana Pak RT? Hidung, goreng, kok, kok, kok. Kan itu gawat udah. Ayo kita kejar, ayo kejar. Ayo. Ayo bener, kita pulang aja. Ini bener kan ya? Oh iya bener, takut salah lagi saya. Loh, Bu saya kemana? Aduh, nu saya nggak ada, eh. Ibu! Ibu! Kang, waktu pulang ke rumah, saya teh nggak sadar kalau duit saya yang di lemari hilang semua, Kang. Lenyap. Saya juga, Kang. Padahal itu keperluan buat anak sekolah. Itu dia, Kang. Wah, berarti dalam semalam banyak juga yang kehilangan uang ya, Pak? Iya. Iya. Jangan-jangan ini ulahnya babi ngepet ini mah. Jadi gimana, Kang? Bu, mau beli gula. Minta gula. Ih, Waalaikumsalam. Sih? beli gula ya. Saya dulu ya, Teh. Pok. Ya, Pok. Saya mau bayar utang di sini. Nih, saya bayar lunas. Wah, merah sama biru. Aduh, eleh. Pol ini dapat rezeki nomplok ya? Eta bisa bayar utang lunas sama beli perhiasan. Aduh, Perhiasan kinclong. Oh, kinclong. Akhirnya boleh deh bayar utang juga. Udah berbulan-bulan. Alhamdulillah. Kebetulan Bang Joni lagi dapat rezeki, Pok. Maaf ya, Pok. Bayar utangnya kelamaan. Gak apa-apa, Pok. Yang penting udah dibayar lunas. Ayah bisa nambahin modal warung ayah lagi. Makasih banyak ya, Pok ya. Ya. Saya duluan kalau gitu ya, Teh. Mangga, mangga, Pak Leni. Waalaikumsalam. Wah, enak banget nih. Dikepretin duit seger. Kalau udah gede pisan juga pelek beca. Pelek beca. Ngomong-ngomong, Pol ini dapat uang dari mana ya? Bisa banyak gitu, biar utang sampai lunas. Wah, jangan-jangan hasil dari ngepet kali, Kang. Bapak-bapak. Jangan suka rumpidut kalau punya mulut. Cowok kodanya ngerumpi. Jangan suka sirik sama rezeki orang. Siapa tahu Poleni itu teh emang beneran dapet rezeki nomplok. Kalau suka sirik sama rezeki orang, ntar bapak-bapak kualat mau. Tuh, dengerin. Gak boleh, jadi gula. Suudzon, matakna saya emang nggak mau pusing. Saya mau narik dulu ya. Mang, sekali emang Pak RT. Ya, elah Pak RT tapi yang terbayarin. Gimana? Ya aja belum habis. Nih ya, Bu. Dah. Kasih ya. Assalamualaikum. Yuk, Pak. Rumpidut. Rumpit. Ibu. Curut, curut, curut. Itu. Yang ini tuh. Ih, banyak banget itu yang gitu lagi tuh. Itu tuh. Itu lihat tuh. Ini pasti jejak babi yang semalam yang bikin heboh itu. Oh, iya ya. Kok bisa banyak banget begini? Kita cari babi itu yuk. Yaudah yuk. Ayo. Itu babinya itu. Itu. Ayo, ayo. Bayarnya double ya Teh ya, ini mah berat. Ayo, ayo, masuk, masuk, masuk. Langsung nih, Mak. Mobilnya pakai AC, angin celinguk, Kak. Jebolan guys naik lah. Aduh. Siapa lagi? Masuk, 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 ayo, bu, bu, masuk lagi. Pak, ayo, Pak, Pak, Pak. Ayo, Pak, yang gondrong, Pak. Alah, saya mau kardus. Taikkan, Pak, lah, asupkan tuh. Waduh, alhamdulillah. Rezeki banyak penumpang nak cara nama. Langsung berangkat nih, nggak pakai ngetem, mobilnya pakai AC, angin celingukan. Ayo, tarik. Oh, Bang, tunggu, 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 tunggu. Yo, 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 yo. Lagi Bu ya. Nuhun eta eusina Bu, aduh. Nuhun ya Bu nya. Ya Bu, nuhun ah. Wah, nggak ada kembalian nih Bang. Udah ambil aja Pak. Masya Allah, alhamdulillah rezeki nih. Alhamdulillah. Pendapatan hari ini melimpah. Apa? Yang penting kan berkah ya kan. Besok semangat lagi. Babi. Ngapain tuh babi? Hah? Waduh, jangan-jangan babi ngepet nih. Kemana babinya? Tadi kan kakak tuh. Set. Eueuh. Hei. Wah, beneran nih mah. Yakin ini mah. Sudah pasti babi ngepet. Kurang ajar babi. Alhamdulillah, bener kan feeling saya? Peluang bisnis di sini tuh bagus. Nih buktinya, narik angkot, banyak penumpang, pelajar, waduh menang banyak. Ini baru setengah hari aja udah, Pak. Dompet saya mana tadi di sini? Wah, ini mah pasti nih ulah babi ngepet nih. Yakin ini mah babi ngepet. Tega babi ngepet ke saya. Dia nggak tahu apa. Saya ini RT, jenderal di kampung sini. Masih dicuri juga. Mana dapat banyak lagi, hilangnya juga banyak. Babi ngepet kebetulan. Baru aja narik, dapat uang. Uangnya banyak lagi, udah gitu sekarang uangnya hilang, lenyap, nggak ada sisa. Kunaon sih Pak Rete? Emang ceritanya gimana? Uang saya diambil sama babi ngepet. Kok emosi gitu ngomongnya ke saya? Oh iya, uang sama dompet-dompetnya hilang. Kok bisa? Bisa, jadi gini ceritanya. Ya kan habis narik.